Palermo, Sicily, Italia, noong 1722. So alam po ninyo, hindi po pangalan niya sa Senyor de Salvacion. Ang pangalan po niya doon sa Palermo, Italy ay Madonna del Lume. Nagsimula sa isang misyonaryo na Jesuita. Ang pangalan ng misyonaryo nito ay si Don Antonio Genovese, isang masigasig at banal na misyonero doon po sa isla ng Sicily. Ang kanyang pagmimisyon, ang naging estilo niya, magdadala siya ng imahe ng crucifix. Pero sabi niya, gusto rin niya magdala ng imahe ng mahal na ina. Pero di niya alam kung anong klaseng imahe at kung anong titulo. Kaya sinangguni niya sa isang banal na babae na kilala din na pinapakitaan ng mahal na birhen. So, tinanong niya ni Father Genovese na pwede bang tanungin mo ang mahal na ina kung anong imahen at pangalan na gusto niyang dalhin ko habang ako nag-mission sa lugar na ito. Isang misa, bago magkomunyon, ay nagpakita yung mahal na birhen. Nagkaroon ng ecstasy, yung pious woman. At nagpakita ang mahal na birhen. Ang sabi ng mahal na birhen, gusto niyang makilala sa pangalan ng Madonna del Lume, no? Ina ng kaliwanagan. At yun na nga po, kung anong nakita, sabi ng mahal na birhen, anong nakita mo, ito yung ipinta mo sa tela. At yun na nga po nangyari, na ipinta sa tela, pero alam po ninyo, dalawang beses na pininta kasi yung una rineject kasi hindi faithful sa gusto ng mahal na birhen yung pinakita sa visionary. So, nung yung ikalawa po, na-approve na, at ito na po yung nakikita rin po ninyo, malapit na malapit yung nakikita po ninyong imahen sa Cainta, Rizal, sa dambana ng Ina ng Kaliwanagan. So, 1722, dumating sa Pilipinas sa pamamaraan ng mga misyonerong Jesuita. 1727, 5 years lang, nakarating na sa Pilipinas. Nakarating sa Bicol noong 1776. 1776, ang puruan, ang tawag sa kanyang ay Kagnipa. Dahil daw maraming nipa dito. Ito po ay parte, bisita ng buhi. Under po ito ng mga Franciscanong misyonaryo. Noong panahon na iyon, may isang tenant ng pangalan si Mariano da Cuba. At nung lininis niya yung pag-aari na lupain ni Don Silverio Arcilla, puto niya yung isang kahoy doon na kalpe. At napagmasdan niya ilang araw na hindi namamatay yung kahoy. Kahit putol na siya. At rineport niya ito sa may-ari, si Don Silverio. At si Don Silverio, sinangguni naman niya ito sa kanyang parish priest sa buhi. At ang pangalan noon ng parish priest niya ay si Padre Manuel Turalba. At ang advice sa kanya, gumawa ka ng imahen dyan ng mga santo kasi yung kahoy milagroso. At yun din nga pong ginawa at inutos niya sa isang sculptor ng pangalan, sabi sa tradition ay si Bagakumba. At 3 imahen po ang nagawa doon. At isa doon po si San Antonio de Padua. Ang pangalawa po ay si Nuestra Señora de Soledad. At ang pangatlo po si Nuestra Señora de Salvacion. Ngayon po, yung dalawa po na andoon sa buhi. Buhi Camarines Sur. At ito naman po, si Nuestra Señora de Salvacion ay ibinigay po sa puruan. At alam po na naman natin kung bakit kaligtasan kasi si Jesus na anak niya ang manliligtas. Ina siya ng nagliligtas sa atin. At by experience din and tradition, yung mga tao, maraming karanasan na pag tumatawag sila sa mahal na birhen, sila ay nagmamakaawa na iligtas sila siguro sa bagyo, paglubog sa dagat, o sa mga noong panahon, yung pagsalakay ng mga pirata. Kasi yung huruan na sa may dagat, yung Albay sa may dagat, very prone sa pagsalakay ng mga pirata. At yung mga tao ay magdarasal, tatawag sa mahal na birhen, iligtas mo kami. At dahil din doon, tinawag na siya sa titulo na Nuestra Señora de Salvacion.
na itawan sa mong mga sadiri sa imo habang buhay. Ninuli kong kami sa imo, kami uya sa pagkamuot sa Diyos. Nuestra Señora de Salvacion, itaw mo sa muan buhay na pagtubod sa imong aki, asin ang tunay na pagkamuot sa samong kapwa. Ligtasan kami sa mga salang kaisipan, asin sa mga maraot na kamauotan kan puso, ikalugod ang ilaw na nagliliwanag sa tamang agihan, sa gabos na panahon kan sa mong paglakbay sa kinaban. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Nuestra Señora de Salvacion, Nuestra Señora de Salvacion. Sa ngaran ni Ama asin ni Naki pati ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Tawag sa mga kakasalon. Joshua Malinaw kan sagpon albay, aki ni Rodolfo Malinaw, asin Marlene Agudo, bot mag-agom ki Jessa Cleofas kan Lourdes Tiwi Albay, aki ni Juan Cleofas asin Tersita Colina. Mike Oliver Montalvo kan City Residence, Mandaluyong City, aki ni Sunny Montalvo asin Marites Pugoy, buot mag-agom ki Dailin Contigno kan Misibis Tiwi Albay, aki ni Felix Contigno asin Isabel Pavia. Ikatulong tawag, Justin Cuela kan Kali Tiwi Albay, aki ni Cesar Pricones, asin Antonia Cuela, buot mag-agom ki Sheila May Buwi kan Agas Tiwi Albay, aki ni Danilo Buwi asin Melanie Dimorin. Kunigwaman kamong naaraman na kaulangan sa mga itinawag na ini, tabi man makipaaram sa opisina kan parokya. Salamat po. Sa giraray, Diyos maray na aga po sa indugabos mga tugang. Anmisa po niya tungon yan, may kasabay na intensyon, pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Baby Clotario, Margareto Lana and family, Balonso family, Bulena family, Alex Polminar, John Rabalo, Josepa Breva and family, Mr. and Mrs. Prospero Crispino and family, Ross and Randy Cotara and family, petition Juan de la Cruz. Special intention, Eddie Ann Colokit, Evangeline Silyuna, Lea Sardenio, Jesseline Peñola, Jolie Ann Consorte. Siringman sa pagpamibikang kalag, orog na sa kalag ni Maria Patrima, Prudencio, Victoria, Prudencio Jr., Reynaldo, Mary Ann, Julian, Teresita, Ninita, sa gabos ng mga kalag, dulot ngunyan yaong kita sa ikalimang Domingo kan Kwaresma. Ang kaugalianin pagtahob sa mga krus asin imahen, pwede sunodon kan simbahan pon sa Domingong ini, susog sa desisyon kan konferensya episkopal. Ang mga krus tatahuban sagkot sa pagtapos kan selebrasyon kan pasyon kan kagurangnan sa Biyernes Santo. Alagad ang mga imahen sagkot sa pagpuon kan Bihilya Pascual. Sa Ebanghelyo, ipinapahiling ni Jesus ang sa iyang mag-aabuto na kagadanan, asin man ang sa iyang kamurawayan. Inaapodan kita ngunyan na makaukod manungod sa pagsayuma sa sadiri, asin pagsirbi sa kapwa. Sa paagi kan pagsunod, sa mga ipinapahiling na ehemplo ni Kristo, makakakua kita nin kapanoan nin buhay, asin magdadara sa to, sa buhay na daing kasagoran. Matindog po ang gabos para sa pagpuon kan banal na misa na pamamayuhan ni Reverend Father Erwin Pira.
Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos. Asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na aga sa saindo mga tugang. Diyos, maray na agaman po, Padre. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa saimo kakasala liwan kagurangan kaeraki kami mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami na sa tabang mo, kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamot. Nahuli ka iyan, an aki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang plano ni Diyos manungod sa bagong tipan sa iyang banwaan, nagpapahiling ning hararom na relasyon, nakabutan mismo ng Diyos. Ang sa iyang mga lay, yaon na sa puso kan sa iyang mga tawo. Inaapodan kita ngunyan, nakuguson, asin bidbidon, ang kamautan kagurangnan, manungod sa pagpatawad, asin pagtugot sa iyang paggiya, tanganing mapormaan sa tuyang mga buhay, susog sa iyang kabutan. Hematuan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Uya, maabot ang mga aldaw, ulay kan kagurangnan. Makikipagtipan ako sa Israel, asin sa harong kan Hoda, nintipan na bago. Bako siring sa tipan na ginibo ko sa saindang mga magurang, kan aldaw nakabiton ko an saindang kamot sa pagpaluwa sa inda sa daga nin Ehipto. Tipan na pinawara nindang bisa, minsan pangani ako an kagrugaring ninda. Ulay kan kagurangnan, alagad uya antipan nagigibuhon ko sa harong nin Israel, pakalihis kan mga aldaw na iyan. Ulay kan kagurangnan. Ibubugta ko ang sakong tugon
sa laog ninda. Asin sa saindang puso isusurat. Ako magiginindang Diyos, asin sinda magigikong banwaan. Daina sinda magpapaturutukduan na ansabi, midbidaan kagurangnan, tasinda gabos makakamidbid sako, puon sa pinakasadit, sagkod sa pinakadakula. Ulay kan kagurangnan, huli tapapatawadon ko, ang saindang mga sala, asin ang saindang mga kasalan, dai ko na gigirumdumon. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. pusong malinig lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig lalangas ako, O Diyos. Kaugaya ako, O Diyos, susog sa imong pagkaherak, susog sa imong pagmakulog, punasa sa kong kasumbikalan. Hugasi akong husay sa sakong sala, sa sakong kasalan, linigi ako. Pusong malinig lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig lalangas ako, O Diyos, asin espiritong andam, baguha sa buot ko. Hari ako pagsubula, hali sa atubang mo, asin ang banal mong espiritu, days ako paghalea. Pusong malinig lalangas ako, O Diyos. Ibalik mo sa ko ang kaugmahan sa tabang mong kaligtasan, asin sa espiritong mahuyo, kabita ako. Itutukdo ko sa mga masumbikal ang sa imong dalan, asin ang mga parakasala sa imo mabalik. Pusong malinig lalangas ako, O Diyos. Ang pagpamibi asin pagtawakan sa diri ni Jesus, sa kamawotan kan Diyos Ama, nagpapagirumdum sa tuya na siyang burabod nin kaligtasan. Inaapodan kita ngunyan na akoon ang sa tuyang mga pagsakit sa buhay. Ang pagtubod asin ang pagiging dayupot sa kamawotan nin kagurangnan, magdadara sa to sa pagtalubo sa buhay espiritual, asin sa kaligtasan huli ki Kristo. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kan mga aldaw kan pagabuhay niya sa daga, nagdulot siya sa makusog na tangis asin mga luha, nin mga pamibi sa kapakimahirak, sa makakaligtas sa iya sa kagadanan, asin hinimati siya huli kan sa iyang paggalang. Bagaman aki, nakanood siyang magkuyog sa iyang mga tinios, asin kan sa iya nalubos. Nagi siyang dahilanin kaligtasan, na daing kasagkuran sa gabos na nagkuyog sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
igwanin mga Griego sa mga nagtutukad, tamasamba sa aldaw nin piyesta. Nagdulok sin daki Felipe na taga Betsaida, Galilea, asin nakiulay sa iya. Kagurangnan buot ming mahiling si Jesus. Naglakaw si Felipe asin nagsabi ki Andres. Naglakaw si Andres sa si Felipe asin nagsabi ki Jesus. Si Jesus nagsimbag sa inda na ansabi, uminabot na an oras na papamurawayon an aki kan tawo. Amen, amen, nagsasabi ako sa indo, kun antipasi nin trigo na nahulog sa daga, dai magadan, padagos na iyo sa naiyan. Alagad kun magadan, dakol an ibinubunga. An namumuot sa sadiring kalag, mawawaran kaiyan. Alagad an nauungi sa sadiring kalag sa kinaban na ini, mapadanay kaiyan para sa buhay na daing kasagkoran. An si isay man na naglilingkod sako, sa kuya magsunod, asin kun sain ako, dumanman an sakuyang paralingkod. An si isay man na naglilingkod sako, o umawon kan sakong ama. Ngunyan an sakong kalag na pupurisaw, asin ano an isasabi ko, Ama, ligtasan ako sa oras na ini. Alagad ini an idinigdi ko sa oras na ini. Ama, pamurawaya an sa imong ngaran. Kaya uminabot an sarong tingog gikan sa langit. Pinamuraway asin giraray, Papa murawayon ko. An katawuhan na yaon asin nakadangog, nagsasabi na nagkaigwanin daguldol. An iba nagsasabi, sarong anghel nagtaram sa iya. Nagsimbag si Jesus, bako para sa ko duminatong ang tingog na ini, kundi para sa indo. Ngunyan ang paghukom sa kinaban na ini, ngunyan ang prinsipe kaining kinaban itatapok sa luwas. Ako, kung iitaas hali sa daga, dadagkahon ko sa ko an gabos. Ini sinasabi niya sa pagpasabot sa kung anong kagadanan siya magagadan. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa saindo gabos. Ngunya na sa ikalimang Domingo na kita sa panahon nin Kwaresma. Ini mga tugang sarong tanda na patapos na ang sa tuyang pagbaklay. Nin huli taharani na kita sa satuyang padudumanan. An satuyang pagmansay kan mga dakulang momento na satuyang inandaman. Puon pa kan pagpuon kan panahon nin Kwaresma. Ini mga tugang an kapanoan kan tipan nin pagkamuot kan mahal na Diyos sa sato. Asin ini mangyayari sa paagi kan pagrumdum nyato kan misteryo Pascual kan satuyang kagurangnan. Tanganing sa iyang pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat, madara kita sa pagpapanibago kan satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Relasyon na naraot, huli kan bako niya to pagiging dayupot sa tipan na itinao niya sa satuya. Mga tugang aramta na ang tipan na itinao kan mahal na Diyos,
duman sa bukid kan Sinai, ki Moises, dai nautob kan banwaan niyang pinili. Hanggang sa ngunyan, kita, na mga pinili man kan mahal na Diyos, padagos na nadidipisilan sa pag-utob kan sa iyang tipan. Kaya mga tugang, maski na nga ni padagos kitang napapadungkal, padagos niya itong napapasipara, antipanin pagkamuot kan Diyos. Alagad ang Diyos, danay man giraray, an sa iyang pagkamuot sa sato. Asin iyo ini mga tugang, an maawot na ipaabot sa sato, kan enot na binasangon yan, sa libro ni Propeta Jeremias. Sa paagi kan propeta, ang Diyos nanuga na magkakaigwanin bagong tipan. Giraray sa rong tipanin pagkamuot, siring sa naenot na tipan na itinao niya sa satuyang mga kamagurangan. Ninhuri ta sabi kan mahal na Diyos, papatawadon ko an sa indang mga kasumbikalan, asin dai ko nagigirumdumon an sa indang mga kasalan. Antipan bunga kan sa iyang pagkaherak, sa iyang banwaan na pinili, na nakakamati nin kadipisilan asin pagsakit, huli kan sa indang kasumbikalan. Mga tugang an mahal na Diyos, andam na lingawan, an relasyon na naraot, huli kan dai pagiging dayupot niya to. Sa bagong tipan na sa iyang ginibo, binaawot niya na ibalik ang naraot na relasyon sa iya kan katawan. Alagad, igwa kita mga tugang na parte na kaipuhan gibuhon. Kaipuhan na andam kita, asin bukas an satuyang puso, na akoon ining bagong pakipagtipan na inaalok sa satuya kan mahal na Diyos. Nanahaman, huli kan sa iyang bugtong na aki na si Jesus. Ninhuli ta ini, sana an magdadara sa satuya, nin buhay asin kaligtasan. Alagad mga tugang an pagpapahayag, kaining tipanin pagkamuot, bakong madali. Ninhuli ta mga tugang, kaipuhan na magsakit kan bugtong na aki kan Diyos, tangani sanang mautob an kapanuan kan tipan nin pagkamuot para sa satuya. Sa ikadwang pagbasangon yan, sa surat sa mga Hebreo, tinatawan kita nin ladawan. Kung gurano nagsakit an satuyang kagurangnan para sa sato. Mala ngani, sabi duman, nagdulot siya nin mga pamibi asin pakimaherak. Sa makusog na tingog asin tuninong na luha, nagdulot sa may kapangyarihan na magligtas sa iya sa kagadanan. Ini mga tugang an inagihan kan sa tuyang kagurangnan,
duman sa hardin kan Getsemani. Asin mga tugang sa Ebanghelyo ngunyan, nadangog niya to, ansiring kaining panaramon, hali sa nguso kan sa tuyang kagurangnan, asin para tubos. Sinabi ni Jesus, ngunyan an sakong kalag na pupurisaw. Ano an isasabi ko? Ama, ligtasan ako sa oras na ini. Alagad aram niya to mga tugang, nahuli sa pagkamuot man, kan bugtong naaki kan Diyos sa kinaban. Nangurugan sa iyang kapakumbabaan. Sa hardin kan Getsemani namibi si Jesus, Ama, kung mapupwede palihisa sako, an kalis na ini. Alagad bako an buot ko, kundi an buot mo. Sa kapakumbabaan, nakanood siyang maging makinuyog-kuyog. Asin huli tamarahayon an sa iyang ginibo, siya naging burabod nin kaligtasan na daing katapusan para sa gabos na nagsusunod sa iya. Mga tugang ang pagiging makinuyog-kuyog asin kapakumbabaan kan kagurangnan, naging dalan tanganing mautob ang bagong tipan para sa satuyang kaligtasan. Gayod, iniman ang hinahagad sa satuya na mga nagsusunod sa iya. Mabuhay man kita sa kapakumbabaan, asin pagiging makinuyog-kuyog sa mga katukduan, asin tugon kan Diyos. Takon an bugtong naaki, nakapagtaonin kamurawayan sa iyang ama, sa paagi kan sa iyang pagsakit, asin pagtios sa krus. Kitaman lugod sa pag-ako kan mga kasakitan, asin kadipisilan sa buhay, napadagos na ginigibo kung anoan kabutan kan mahal na Diyos sa tahaw kaini. Makapagtauman kita nin kamurawayan sa satuyang mahal na Diyos. Tanganing iniman an magdara sa sato sa kamurawayan na daing katapusan. Mga tugang ini an maawot na ipahayag sa satuya, kan satuyang kagurangnan. Kan sabihon niya na totoong sinasabi ko sa indo, kung an banhi nin trigo dai mahulog sa daga asin dai magadan, dai mabunga. Alagad kun magadan, mabunga nin dakol. Si Jesus iyo an banhi na nagadan, asin an bunga iyo an satuyang kaligtasan. Alagad makamundo mga tugang na pirmi niya tong nalilingawan ini. Kadaklan sa satuya, minasayuma o minadulag sa dalan na inagihan kan satuyang kagurangnan. Kadaklan sa satuya, minasayuma na akoon ang sakripisyo na satuyang gibu, kaipuan na gibuhon. Ninhulitaan kamautan niya to kadaklan na beses, sa bilog niya tong pagkabuhay, an gusto niya to
puro sana kita sa karahayan. Habo niya itong magsakit. Gusto ta pirmi sa nakitang hayahay. Alagad mga tugang, kun kita nagmamaot na pag-umawon kan Diyos Ama, kaipuhan na maglingkod asin sumunod kita sa iyang aki. Kunan aki, nagdusay kan buhay para sa sato. Dapat maging andaman kita na magdusay kan sa tuyang buhay. Na magadan, siring sa sarong banhi, tanganing kita mamunga. Ano ang mga kaipuhan na magadan sa sato? Kadakol. Enot kaipuhan na magadan sa satuya, an karatan, an kasumbikalan. Tanganing mamunga ini, nin karahayan, nin pagiging masinunod-sunod. Lugod magadan sa satuya, an kapaabaw-abawan, tanganing mamunga, asin mabuhay kita sa kapakumbabaan. Lugod bagadan sa satuyaan kaluyahanin buot. Tanganing maging maisog kita na manindugan para sa hustisya, para sa katanusan. Asin para sa kung ano ang totoo. Magadan lugod sa satuya ang pagiging makuri. Tanganing magbunga an karahayan asin magadan lugod sa satuya ang pagiging makasadiri. Tanganing mamunga kita nin pagkamuot. Kunan gabos nakaratanayaon sa satuya magagadan. Ang dati niya tong pagkatawo na napapatos kan kasaklan, magagadan man. Asin ini sasanglian kan buhay na namumunga bilang mga tunay na aki kan Diyos na ginibo sa iyang ladawan. Lugod mga tugang an mga natatadang aldaw kan Kwaresma, magdara sa satuya sa padagos na paghurup-hurup kan mga inagihan kan satuyang kagurangnan. Asin lugod, an inagihan niya, masunod taman. Kung siya nagsakit para sa sato, ako untaman ang mga kasakitan kan buhay na pano nin paglaom. Paglaom na ini, maagi sana. Asin an kapalit ka ini, kamurawayan, asin kaugmahan na daing sagkod. Magin magbunga lugod an satuyang pag-andam sa papaabot na Semana Santa. Tanganing mapakinabangan niya to an biyaya kaini sa satuyang buhay espiritual. Matindog po kita asinipahayag niya to an satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnanta, ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin idinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, Nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan,
hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na din kasagkoran. Amen. Pusog ang pagtubod na ang Diyos maantabay sato sa mga kulog nin pagsakit, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, mamibi kita sa iya, an sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, lingawan asin linigan ang mga puso sa mga makasadiring kamawatan, para sa dusay asin lubos na paglingkod sa maray na bareta, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mawarasan kita kan biyaya na malinigan ang satuyang puso, nin pagkamasadiri dangan maging matinao, sa mga dukha asin daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabutan ang dakulang katotoohan na sinabi ni Kristo na kung maawat niya tong iligtas ang sadiring buhay, dapat na iniidusay sa dalisay na paglingkod sa iya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bindisyonan kang kagurangnan ang mga naghehelang niyatong kadugo asin katuod, na sa indang matagalan ang mga oral daw nindang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong kadugo asin katuod, makisumaro sa kampanganahan ni Kristo sa kagadanan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninongan kan sa tuyang mga puso, iayon man niya to ang sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na amaan sa imong aki, nagsasabi sa mo na siya ang pisog na itinanom sa daga, sinagadan tanganing magbunganin dakol. Tabangi kaming magadan sa samuyang pagkamakasadiri, tanganing ang samuyang buhay magin bukas sa imong pagkamuot, uri ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kamu
Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamahan. Ako ang malugod kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kumawa na sin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya tuasin kan bilog niya ang banal na simbahan. Diyos na makakamahan himate a kami asinan sa imo mga nasasangkuban, na tinukduan sa pakasabot kan Kristiyanong pagtubod. Magtugot ka na sinda malinigan huli ka ining sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniggo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta ikinaugay mo sa mga nagtutubod sa imo, na nalinigan ang mga isip, taon-taon maugmang maglaom sa mga sakramento paskwal, tanganing sa pag-utob kan mga gawing kabanalan asin gibong pagkamuot, sa dayaday na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag nin daliwat, madarasinda sa kapanoan kan grasya nin mga aki. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, kasin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabod niin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidtupan nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos don na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ding siring sa langit, at sa mong kakanon sa araw-aldaw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa
Jesucristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatunino nga sin magkabornyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Sa kanawag sa dapat ko niya sa Yesu Cristo, magdasa ito na mag-ako kayo sa buhay na dahil kasagkor. Pagkakan sa ino, ako sa ino Yesu Cristo, na mga tema ng bagay na pagkasipado sa sa Malud. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan.
Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Mamibi kita, Diyos na makakamha, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawa kasindugo sa mong pinakinabangan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Oculos, ad nos converte, et Iesus, benedictum fructum et Christui, nobis, post hoc exilium, ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei genitrix, Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus it animam, ut dignum spiritu habitaculum ipici meretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Matukaw po para sa mga paising. Enot po, sa paisi, ang parokya padagos na naghahanap kay mga third year as in fourth year college o kaya mga college graduate na mag-volunteer bilang katikista kan sa tong parokya. Magtulog na lang po sa opisina para sa detalyes. Ikadwa, pinapaisi po sa gabos na mga paso owners as in caretakers na mag-attender kan final meeting sa maabot na Marso 22, Biyernes, sa oras na alas 4:30 nin hapon sa Satuyang Parish Pastoral Hall. Ikatulo, pinapagirumduman na sa maabot na Marso 25, Lunes Santo, as in Marso 26, Martes Santo, magkakaigwaki evening of reflection sa oras na alas 5:30 nin hapon, digdi sa simbahan.
Iniimbitaran po ang mga miyembros kan mga minasunod na grupo. Liturgical servers, LECOM, ELM, choir, MBG, acolytes, mass collector, parish religious organizations, barangay as in sitio as in IPS, pastoral council, 12 apostoles, sayos, paso owners, 7 palabras speakers, PPC as in sa mga heads kan commission. Ikaapat, subuot pong magpabunyag kan sa indang aki sa maabot na Easter Sunday, March 31, magpalista na sana sa opisina kan parokya. Deadline kan pagpalista, iyo po sa March 29. Requirement kan pagpalista, iyo po ang photocopy kan birth certificate kan sa indong aki. Ang pre-baptismal seminar gigibuhon sa Marso 30 sa oras na alas 8 nin aga sa Satuyang Parish Hall. Ang parokya naghahanap ki gusto na magbasa kan pasyon sa maabot na Biyernes Santo, Marso 29 sa oras na alas 9 nin Banggi, pakatapos kan prosesyon. Magpalista na lang po sa opisina kan parokya ang interesado. Sa maabot na Marso 30 sa laog kan liturhiya kan Bihilya Pascual, magkakaigwanin pagbunyag sa adulto. So mga adulto po na dai pa nabubunyagan, magpalista na lang sa opisina kan parokya, daraan sa indong birth certificate. Asin pangaran kan sa indong mga ninong asininang para ma-schedulean po kamo kan pag-seminar. Deadline kan pagpalista iyo po sa maabot na Marso 23, 2024. Para po sa Semana Santa schedule of activities, aram ko po naka-flash man dyan sa tuyang mga TVs. Hilingon na lang tabi nindo ang schedule kan Semana Santa. Igawa man po na tarpaulin na nakapost dyan sa atubangan kan sa tuyang simbahan. Para po so mga oras kan mga selebrasyon manunungod sa Semana Santa. Magkakaigwaman po nin meeting ang gabos na katikista sa maabot na Marso 23 sa oras na alas 3 nin hapon, digdi po sa Parish Hall. Ini po ang total mass collection ka nakaaging Domingo, March 10, 2024, nagabot po sa 29,357 pesos and 25 centavos. Ang second collection kaini para sa padagos na proyekto kan sa tong simbahan. Sa satuya pong daily mass, from Monday to Saturday kan nakaaging semana, ang total collection po is 3,017 pesos and 25 centavos. Asin ang nakolekta sa oras na alas 6:30 nin aga, na misa ka nakaaging Domingo, ang first collection, 3,528 pesos. Asin ang second collection, 440 pesos and 75 centavos. Ang second collection ko niyan Domingo, sa liwat para sa padagos na proyekto kan sa tong simbahan. Special project report. Kan nakaaging Domingo po, ang total cash on hand na igwa kita para sa special project, nagabot po sa 476,164 pesos and 75 centavos. May nadugangan po ininin donation amounting to 44,317 pesos and 75 centavos. Asin sa donation box, asin mga envelopes, na inihulog po nindo dyan, 15,476 pesos. Asin nahali man po sa mga signature campaign sa Barangay Mayong, 5,000 pesos. Sa Sitio Antom, 1,945 pesos. Asin sa Barangay Bariis, 2,675 pesos. Ang total po kan nadagdag is 69,413 pesos and 75 centavos plus the 476,164 pesos
and 75 centavos. Ang total cash on hand na po ngunyan as of March 11, 2024 is 545,578 pesos and 50 centavos. Pasalamat po sa mga donors as in benefactors, kay Cesar Severo, Marian Movement Group, Gemma Espiritu, Dominador Rapel, Sarong Anonymous, Sinaida at Chacon, as in si Mary, as in Hans Emmanuel, as in sa Saindo po Gabos, na padagos na nagtatabang sa satuyang parokya as in Diocesan Shrine, Diyos ang magbalos sa Saindo Gabos. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. idukoan payo maghagad nin bendisyon. Kagurangnan bendisyonian sa imong banwaan na naghahalat sa balaog kan sa imong pagkaerak, asin warasan naan sa indang maabuton huli kan sa imong pasabong, sa indang akuon gikan sa imong kadagyaan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvación! Viva!